Ó Allah, en hoi Allattú magor nam yíanore Allaye beci fosón gorér. Yíattún ar ekkán bála nam dai do. Allaye nam yían zikir goittó. Musa alaihissalamore hoódde, "Innani anallah." Ó Musa, añí Allah. "Innani anallah." Añí Allah. Tóile mago de, ó Allah, ó Kúda, héen no hoiyó. Wa innama, ó Allah, ó Allah, ó Allah. إذ قالت رب ابن لي, ó Allah, Allah, ekkán bano na, عندك, tuáñr iyót. Demak estemal gorá foribó. Ó Allah, jonnotor mazé ekkán gór bano, mani ziyót asé yór mazé, ziyót óibo yór mazé, la, عندك, tuáñr iyór mazé, ó Allah, tuáñre sai faribálla. Allaré saitó mone hoó né bái, eno? Jonnotor mazé zailé Allaré saitó mone hoó né? Keén hoó bái, eno? Allaré zodi saitó mone hoilé, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formadde ek hádisor mazé, zeéñtte niki zunab foror ratiya boicce, sanore zeéñtte niki dekér, sahaba keram ólore hoódde, tuáñra zunab foijja ratiya san yíanore dekór né? Hoódde, "Ó ya Rasulallah, beggúne saf gorí dekír, Allaré yó endilla dekíba, yíattún ará saf gorí dekíba, yíattún ará bála gorí dekíba." Diyán ham tuáñra cúçi noiddo, eri noiddo, diyán hamore zodi hefazot goródde óile, tuáñra jonnotor mazé Allah tabaraka wa taalare hazinna binna sai faribá. Ya Allah, tuñí añáráre mehrum no goijjó. Ó Allah, tuáñre sai fari de bonda ólor bútore añáráre banaiyó. Diyán ham ki? Fozoror nomaz jamator sáte, asoror nomaz jamator sáte, wokto wokto, ye thaime thaime, morot fuaindólla jamator sáte, maiyafuainde foila woktor mazé forilon, fozoror nomaz odda asoror nomaz. Asoror nomaz de fozoror nomaz, iín óile añára gúm zai félai di. Ya Allah, tóile Allaré añárattú saibólla mone no hoór. Allalla añárattú ador nái, Allalla añárattú cóuk nái. E Asiya, e jan de féladde ki hoór? رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. Tuáñr iyót, ya Allah, Allaré tuáñr iyót hoón mani Firdausal A'la. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, "إذا سألتم الله", Allattú zodi sual goródde óile, magódde óile, Allattú Firdaus magó. Kiyólla? Jonnate Firdaus magó, Jonnate Firdaus magó. سقفها, Firdausor sal óiye de عرش الرحمن, Allah tabaraka wa taalar arco. Firdausor mazé zodi Allaye tuáñre loi zaiyé de óile, ambiya keram ól beggúnor lot faiba. Hozorot Musa alaihissalam, Isa alaihissalam, Ibrahim alaihissalam, Nuh alaihissalam, ki azzon lage né faibolla? Bolke añárar Habibe Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam azzon lage né saibolla? Bolke iín beggúnottún ará bála Allah tabaraka wa taala, Allaye jonnoti wala ólore hoóde, ó jonnoti wala ól, añí tuáñrare di de iínor mazé razi né? Jonnoti wala óle hoóde, ó Allah, razi. Ar kessú tuáñrare añí arekkán niyamot diyum né? Hoóde, ó Allah, ar ki niyamot diba? En mozat, en cántit, en aramot, en kúcit. Ar ki? Tóile Allah tabaraka wa taalaye forda zettí niki loi féla, Allah tabaraka wa taala muqaddas subhanahu jalla fi ula, Allare zettí niki sai faribó, honó niyamot, eto jonnot yián, honó niyamot no, Allah tabaraka wa taalare sónor mukabela mazé. Te fozoror nomaz, asóror nomazore hefazot gor. Allaye tuáñre biiznillah jannat Firdaus al Ala mazé zaga dibo. Ze Firdaus al Ala mazé zaga faile Allah tabaraka wa taalar házir nabir nasai faribi. Ó Allah, añáráre hé maincór bútore bano.